Maria. Tak. Elli Maria. Tak. Tassa qasujaatissarpugut angalaartalernissatsinnut. Assoruulaarnaq. Nukittorsaataavoq ilaa. Sapinngilarsi. Assut. Sapinngilasi. Sapinngilasi. Qasugaluartusi ilimarsulaarneq. Kim Tuisuit. Qivisoortaartunga. Sooruna? Nillernermik. Aa. Pikkunarpa? Aa. Ja. Aa. Isikkoqarpisiuk? Aa. Isikkoqarpisiuk? Aa. Qanorpa? Qasunaaq? Qasunarpa? Aa? Qasunarpa? Suli misilinngilaq. Tullinnguuppit? Suu. Yes. Sapinngilarsi, akersuunneq. Ajugaaniarneq. Qasugaluartusi iluersulaarneq, iluaqutaasarpoq. Yes, torrak. Ja. Ja. Taali. Assut. Yes. Angalaassagussi soortuumut timersoq qasujaattuusariaqarpoq. Qasummilaaq uanga. Qivisoorittaaginnarama. Yes. Tullia. Diana P. Unakooq. Linalu. Taaliusi. Tassa piareersarneq. Ja, torrak. Ja, torrak. Tassa, assut. Takkataariartuaaq, naammassissooq. Suli qanoq ippa? Nuan. Nuan. Assut. Ja, allappasi qasseriarsimanerlusi. Taava massakkut squatti. Squat. 83. Taappugut. 20 sekund arbejde, 10 sekund pause. Squat. Piareerpugut. Tre, to, en, nu. Ja. Apa. Taava armstrækningit. Armstrækningit massakkut 10 sekund op. 20 sekund op og 10 sekund pause. Piareerpugut ila. Arfineq-pingasoriartumik uterlugit. Tre, to, en, nu. Sukkassusersi nammineq aalajangiinnassuarsi. Sapinngilasi. Usaqa, sapinngilat. Massakkut pissittaarneq. Pissittaarneq. Seeqqugut sakissatsinnut. Seeqqugut sakissatsinnut attuuttarlugit. Aat. Øvelse kingullerpaaq. Øvelse kingulleq. Aat. Tre, to, en, nu! Pissittaarlusi. Sakiassinnut attuuttarlugu. Torrak. Ja! 10 sekund pause. Aamma. Pissittaaqqipusi. Kisippasi. Ai. Nuussi, qanoq ippit? Qasuqa. Qasuqa ila. Suut nuat. Dorthinngooq, qanoq ippa? Nuanneq. Pikkunaq ila. Diana. Torrak. Qanoq ippa? Ingeqqa. Pikkunaq ila. Qiterua ajorama. Aap. Kim Tue. Nuanneq. Ila nuann. Takkukku. Ha? Takkukku, takkukku. Qasseriarpit? Tamaasa. Good morning, 100. Atomic sit-up, tassa maveborningit 83. Squat, 107, assa. Armstrækning 100, assa. Taavalu pissittaarnerit 150. Taaliugut. Torrak. Qasujapput assut. Taali qanoq ippit? Ajunngilaq. Pikkunaq ila. Claus, qanoq ippa? Nuann. Nuann. Nukkiornalaarpaat ilaa? Aa. Yes. Ullumikkut angusaartutut misigisimavugut. Qasujaannerulerpugut. Aa. Angalaarnissarput immaqa 6 tiimi ingerlanerani pisisut naatsorsuutigaarput. Taava seqineq massakkut tarrittalernikuuvoq. Nuisaneralu sivikillinikuulluni neriussuugut taarsivallaanngitsoq Qasigiannguup pisissinnaassalluta. Massakkut pisulluta aallaannaqaagut. Tassa. Paungassuugut qaavanut. Tunuatigooriarluta. Taavunga isuatigut. Avuuna aqqarluta. Tasersuakkut Qasigiannguanut uterlugulu. Aali. Qanoq ippit? Ajunngilatit? Ja. Nasaqarpit? Nasaqanngilatit? Aali tunniutiinnarusussimannginnami aggerpoq. Aajuna. Taava massakkut utaqqivarput aani. Tatsialaarpugut. Aani, qanoq ippit? Tunniutiinnarusunngilatit? Torrak. Assaalerpit? Naa. Naamik. Assaalerujoqissuutit. Massakkut unillatsialaarpugut. Aajuna Qasigiannguit. Aajuna inoqajuittoq. Tassa massakkut periarfissaq kingulleq Qasigiannguanut uteriassagaanni. Massakkut periarfissaq kingullerpaaq. Taamaanngippat ikunga inoqajuittumik ingerlaqqissuugut. Sapinngilarput ilaa? Aap. Yes. Tunniutiinnassanngilagut. Tassa massakkut inoqajuittup tungaanut aallarpugut. Qasigiannguit qimapparput. Aajukualu tassa akersuuttut. Aqqutigisarput massakkut perlulaartukasiuvoq. Tassa Tassa suli ingerlaarpugut. Kattornannguaq qaqqakkut qummut majualissuugut. Qummukarfissarput sivingalaarpoq. Suli atuartut ingerlaarput. Aajuku. Pagunaassuugut. Angut, ajunngilaatigit? Joo. Nuann? Joo. Qanoq? Norsaqasuugit? Qasunngilagut. Qasunngilatilluunniit. Joo. Dianami? Qasuugit? Arnaq qasuusoq. Ilu. Qaatigamita. Angut qasunngilaaraasi. Joo. Angut una qasuneq ajortoq. Ila meeqqat qasuneq ajorput. Tassa sidste. Qasuit? Naa. Naa. Kiagulaaginnaq. Kaalimi? Qasuit? Aani, suli akiuupputit? Ja. Kanani ipilaraluarama kisianni. Ha? Kananilli ipilaraluarama. Aali utiinnangajattutit. Ai? Aali tunumut saakkaluartutit Qasigiannguit tungaanut. Aa. Massakkut angalanerup immaqa 25 procent angalareerparput. Massakkut nillitsialaarpugut qummukajaasiut qaqinerani. Aani suli akiuuppoq. Aana? Aana, aana. Illatsias. Aani, aani. Aani, aani. Qaqqasiorneq aallartinneqarpoq. Akanna aani qummukajaak qaqqakkut majuarpoq. Aqqutaa pikkunalaartukasiuvoq. Qummukajaaqalaartukasiulluni. Claus, qanoq ippa? Nuann. Innartorpugut ilaa? Aap. Angut? Nuann. Taanna putumana. Seqineq naggataasersorluni nuivoq. Kingullerpaalluni Qasigiannguarmiut takisuuvugut. Kingullerpaalluni, kingullerpaalluni. Kingullerpaagunarpoq seqinermik takusut. Kingulleq. Kingullerpaalluni, kingullerpaatakuarput. Seqineq naggataarpoq, inuulluaqquniarsiaq. 2017-imi aatsaat nueqqissooq. Aani, ha? Qanoq ippa qaqqasiorluni? Ai. Pilernaaq. Ja. Ila perluttorujussuuvoq. Imaannaanngilaartorujuuvoq. Assorsuaq sapippusi. Taali. Maanngilaq. Akiuppusi, tassa piittorsuusi. Assorujuk nakuusi. Piittorsuusi. Sapinngilarput ilaa. Kali. Tassa aningaasarniarneq taamaattarpoq. Aningaasarniarluta ingerlaarpugut, massakkut qummut unikkallarpugut, aali inernini iluarinngikkaluaramiuk inerami iluarinngikkaluarpasippoq. Anorlertukasiugami qaava. Qaava perlunginnerusussaassagaluarpoq ilumut. Qaava mannaana aallariarnera pikkunarnerpaaq. Perluukisarisillugu. Aani, ajornerpaaq qaangiuppoq. Tassa akiuutiinnarlutit sapinngilat. Qanoq Misigisaq. Una qaqqasiorput siivingangaatsiartukasiuvoq. Tappikuunnga qaqqisussaavugut. Diana-una innartorpoq. Innakkut majuarpoq. Massakkut qummukarpugut, pikkunangaatsialaarpoq. Kisianni suli akiuuppugut. Aani suli ingerlavoq. Ilagut utaqqisaat maani pussimaalaarpugut perlunnermut, perlungaatsiarami. Asanna samani qasigiannguit. Diana. Nuan. Pikkunaq ilaa. Aani. Qanoq ippit? Taaliuvutit, qivi sapiitsutit, tassa. Torrak. Massakkut ingerlaqqilaalerpugut taava aqqutaasinnera manimajaannguaq ammukaarujuunnguaq. Ikani nerissuuvoq qaavani. Qinngorsuup eqqaani. Tassa massakkut qiterpaarapparput, qaangiapparput qeqqa, ajornerpaarpaarpaavik. Qummukarnerit, qaqqasiornerit, innasiornerit, anigorarpagut, massakkut tassa kisianni. Akiuunnerup sinnera, ammukarujaannguaq. Massakkut nerivugut, nukittuassassuugut aamma, nerereerutta. Aqqutaap sinnera qaavatigut. Qaqqat qaanginnaatigut. Qaqqat qaavik aputeqarneq ajorami tassa taanna. Ajornanngitsuaraassooq. Diana, qanoq ippit? Norsaq, qanoq ippit? Ajunng. Angut? Ajunng. Kaali, qanoq ippit? Ajunng. Ani? Ajunng. Claus? Ajunng. Torrak. Taaliuvugut ilaa. Asanna qasigiannguit. Samani, samani. Tassa tasamani aallartippugut efterskole akanna. Pinngortitavillusi tammaraluaraangassi anoraa naatsorsorlugu sumiinnersoq taava. Ukua ujaqqat. Ukua ujaqqat takusinnaavasi. Una aput tamaanga katersussimavoq. Taava nalussanngilarput anoraa suminngaanneersuunersoq. Maanngaanniit aana kujataa maanga anorlerpoq taava. Aput maanga teqqalapput taava anoraa kujataaninngaanneersussimavoq imaattoq takusinnaavagut. Taava taamaalilluta kujataa ikanngaanneerpoq ungaaruni taava aana ikunga kangia avannaa taavalu uunga kitaa. Tassa anorit sammiviit pingaaruteqarput. Tammaraluarussi asimiitsillusi. Taamaattut iluaqutigalugit aqqutissarsi nassaareqqissinnaavarsi. Paasinarpa? Yes. Taqlaat, siumooqqalaartut. Una tuannut tuntissuat. Taava siumooqqalaarlutit, siumooqqalaarlutit. Taava tuernut attuuteqqissaarlugu una niut ikorfarilluassuat. Siumuuallallutit, aamma siumoortillugu. Uunga sinnerpaartittoqarniaqinani. Maanga. Uani maanna qutaarlussuaq. Una imaattuallakkutta aamma innarsuaannaaviuvoq, innaannaavissuuvoq taamaammat sinerpaartartoqassanngilaq. Aqqutikka ikuannassuasi innarsuup eqqaaniippugut. Norsaq, aammi. Pissigit? Assakkaassinnaavusi? Atuagut. Diana, qanoq ippit? Ajunngilagut. Aputerujussuarmik nassaarpugut. Illuikkiorfissaq ilaa unnuiartorfigalugulu. Ii! Aput assa. Apingaatsiarsimavoq. Imaallaat sumi illuikkiussalluta nalujunnaarparput. Nuann' ilaa. Ja. Nakkaakkammi manna. Apuussuarmik. Sisugatta sisoqataagami aput ilaa Diana. Lavine. Qanoq angalaarneq? Nuann'. Nuanneq. Diana. Nuann'. Kali, qanoq ippit? Nuanneq. Ja, nuanneq angalaarneq. Nuannersigaluttuinnaq. Nuannersigaluttuinnaq angerlarusunnaarsilluni apissinnialerpugut. Ja. Ilaa aani. Angerlarumajunnaarni uagut maani unnuinnarta. Unnuimaarpunga ilunnguusiorluta. Nuannissagaluaq. Ha? Ilaa, ullukkut maannariarluta sanarujoorluta. Imaluunniit piffissap ingerlanerani sanallattaarlugu alliartuaartillugu illuikkiaq. Taava aputinik ulikkaartigisoq. Persigaatsiarpoq qaqqarsuaq. Tassa Qasigiannguit Qaqqaa massakkut. Massakkut Qasigiannguit Qaqqaa qaanga qimareerparput. Massakkut anaanakkut illussaq. Aqqutaavoq Qasigiannguit tungaanut atuallinnialerparput. Taanna qaangiinnaajuvoq. Clausi apunnguusiamik nassaarpoq. Tassani siniinnarniarpoq ilaa. Kilaana? Qivittoq. Qivittoq. Nassaaraajuk. Unami, Diana. Ano? So. Naanoq. Tassa. Aakakku inuit aqqutaat. Kiisami inuit aqqutaat takuvugut. Diana, unami imerlugit. Siumsuuju. Ha? Matuinnarpisi. Ikeqiuaat taskinnut. Inungara. Ha? Inungara. Aallaqqaaravit imiuvoq ila. Taava massakkut imiinnanngorpoq. Naa. Immaqaana. Immaqaana imaattoq. Aputit nakkaarusaartut. Iluaaq. Siniliinnarniaqinak. Aa. Aani kiisa arpaannalerpoq. Inulerparpulluunniit ilaa. Aani. Kiisa arpaannalerputit. Qasujaassoruttoravit. Anori aningoratsigu. Anori aningoratsigu massakkut taava akiuulluni aallaqqippoq. Kisianni suli qasunngilagut ingerlaarpugut. Suli nuannisarpugut. Apissingajalippugut. Aluu, Norsaq. Aluu. Qanoq-i? Ajoo. Sooruna? Soriarsiorusullugu qaammat. Qasunalaaq. Aani? Qanoq ippit? Qasujaallinngaluttuinnarputit. Ja. Ila. Sapiissinngaluttuinnarputit. Ja. Kisimi angalaneq naammassiartuaaq. Qasunaq. Pikkunaq. Niukkaajuk taama annernarput. Qaasaq oqalukkaluarpoq unikkallaat. Kisianni suli akiuuppugut. Massakkut 6 timer, 6 timerpiaq pisoqarpugut. Kisianni taartuinnanngorpoq. Tikinnissat tikiffissatsinnut 1 kilometer missaannanngorpoq. Taannaqa tikipallak. Illoqarfimmi pereerpugut. Massakkut issialaarpugut. Efterskolimut apuunnissat apuutinngilaat taava. Tassa ullorsuaq tamaat ullaaq qaamasut aallarnikuuvugut. Aani. Aani aallaanerluta utiinnaleraluarnikuuvoq. Utimut saakkaluarnikuuvoq kisianni. Kisianni imminut ajugaarluni arsaalu ilungersorluni illuatungaanut saappoq. Malillutalu. Akiuuppoq aqqutaa tamaat. Anori perluk issi. Apuut. Qaqqat majortarissat, qummukartarissat. Innartortarissallu. Tamaasa aningoreerlugit. Massakkut illoqarfimmiippoq. Assut misigisaq imaannaanngilaq. Qasunarpoq, pikkunarpoq. Aluiarnarpoq, tiiarnarpoq. Ha? Assaalingaatsiareerlutalu. Aanilu nasaqarani aaqqateqarnanilu. Qanoq ippit, Aani? Qatsitsaanngorparniu. Qanoq misigisimavit? Nuanneq. Norsaq, illit qanoq misigisimavit? Uanga. Pikkunaq unammineq ilaa. Tassa ajugaavugut, ajugaanialerpugut. Tikittut kingulliit aaqqikku, ajuku tikipput, ajugaasimaarlutik assut. Aluu Clausi, aluu Diana. Qanoq ippa angalanersi? Ajuu, qasunaq. Clausi? Ha? Qanoq ippa? Nuan. Nuan. Ajugaasimaartut misigisimanaq. Torrak. Apunniaat. Uluakka inuammat ilaanni nuui malugisama. Malugisama. Aaqqateqarsuaraluarpoq. Aaqqateqarsuarpassuit. Angoo. Tikippugut kiisami. Qasulluta, qasuuvilluta, qiterluta, aloorluta. Qanoq silluarti. Angun. Qanoq appit? Ajunngilutit, qasuit? Naamik. Qasusinnaanngillat. Kaali, qanoq appit? Angalanerit imaannaannginnersaat ilaat aninngorneqarpoq. Claus, qanoq appa? Ha? Aju. Yes. Norsaq? Taali uila. Kuna. Diana, assaalerujussuagaluarlutillu. Ikioqatigiiattakkatta. Apissippugut ajorata. Assakkalu tallimaallutik uangalu aqqussua tamangajaat aamma aaqqateqarnanga. Aani aamma aaqqateqarnani nasaqarnani assaa. Atta taama sapiitsigisumik. Atta taama qasujaatsigisumik. Aani qasujaalligaluttuinnaq. Ila uumasulluunniit aniinngillat, uumasulluunniit takunngilagut. Uumasut nujarlinilluunniit takunngilagut anorleruttormat. Anorleruttormat ueqqasinnaallutik. Diana, qanoq? Unilluta ueqqasinnaalluta. Tunumut niveqqasinnaalluta anorleruttormat. Apussua nakkaallaruni laviineq nakkaaleraluallarami ila. Dianami sisugatta marluulluta taava apussua nakkaasersuulluniliu. Naammatsillusi nerissuusi. Qanoq ippa apissilluni? Luksus. En, to, tre, allaria, en, to, tre, allataa hurraaqisa, pingasoriarluta. Aat. En, aninguivugut. En, to, tre, hurra, hurra, hurra! Ii. Norsaq. Qanoq misigisimavit? Pujortangarama aamma. Pissarsiaqarpit? Qanormita? Sunnut tamaat. Aja. Norsaq, qanoq appit? Qasuunga. Qasuunga ila. Suut nuan. Qasutorpit? Siku. Suna? Suna? Siku. Siku. Suna, suna Siku. Oshi. Holipa. Holipa Siku. Ajoran. Norsaq nerisaq qanoq ippa? Qerrakoq. Quartorpugut ila. Aluu Norsaq. Aluu. Qanoq? Ajoq. Sooruna? Soriarsiorusarluarparma. Qasuna, qasunalaaq. Qanoq ippa apissilluni? Luksus. Luksus. Imminut piumaffigisinnaanani ila. Suu. Akersuunneq. Imminut naalakkerneq. Imminut naalakkerneq. Apissilerput. Kullooq. Sapinngillat. Jukkaqasuupput. Aap.